Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Pamorahok kita di jamita na nang sipatol hasota di pertangyangan songoni nang di parmingguon siganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita, taringot tu jamita di Pesta Perningotan hana naik ni Tuhan Yesus Kristus ima di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 jala turpuk di minggui manang di Perningotan hana naik ni Tuhan Yesus Kristus di hari hana naiki ima sian ulau ni apostel bindu sada ayat sada sahak roh di ayat 10 sada. Ulau ni apostel bindu sada ayat sada sahak roh di ayat 10 sada. Manginang duk takas hujaha hami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami mungkin naboi mangurupi hita. Perjulu heado binegi jamita sian akapar jamita padita natumua ceritahon manang menjamitahon tentang sada cerita di Jerman mainna nama saon di namar pungu sada keluarga di hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus andorak sobor hatu gereja marpungu nasida di jabu jala rak mangan jala anakna membait tangiang di tangiang ni anak nai dinamangani nasida ido ibana mauliante ma ali Tuhan Yesus Kristus di nong roho tu portibion jala darsilang mula mangulu jala alas diari sadarion di namarningot tami hana naikmu tu banua ginjang ali Tuhan di sima ho terus unang be horo tu portibion asa unang be di patupa akajolmai najahat tuho ima rupani dalam terjemahan bahasa Batak sederhana tangiang ni danaki di pikiran ni bana dung borhat Tuhan Yesus Kristus meriti hana naik na tu surgo tu banua ginjang di sina ma ibana HP di turpuk tahun di dok jongjong dua suruan di samping di nasidia namarnida tu ombun hana naik ni Tuhan Yesus Kristus namandok narodo ibana muse. Jadi dang rupani gabe manok tong ibana di banua ginjang narodo ibana muse secara fisik. Alana ta pahami do anggo hana naik da tu banua ginjang tukpe di banua ginjang ibana anggo todina rabdo doho kita di pertibion ima marhite tondi perbadia. Alai narodo muse ibana. Di ayat parpudi di turpuk tahun hidok ibana aka namandok o hamu halak Galilea ahama say jongjok kamu mamereng dopak gijang anggo Jesusi na terhicat sian lambung muna tu banua ginjangi narodo ibana sogot songon nanidamuna ibana laho dopak banua ginjangi dari narodo ibana sogot songon par naik na parhicat na tu banua ginjang. Jadi macari kok mau pikir hami di turpuhon si pahusor-husorota songon pandok ni lagu andaikan kau datang kembali jawaban apa yang harus kuberi. HP anggo di turpuk tahun tidak ada andaikan kau datang kembali, tetapi engkau pasti datang kembali. Saat engkau datang kembali, bagaimana hidupku? Apakah aku sudah menjadi bagian dari orang-orang yang sudah bersaksi atas engkau? Gabe nadoh doau si tidangi manang nasohu ulahod do tugasu songon hamaletion rohaku di haluaon naung pinatol hasmu tuau. Ima siring konota na perjulu pikir hami di hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus di nama naik ibana tu banua kijang
tarajumido songon diende Natal namandok nasian surgo 2 euro sia dia harorona mula tu sido ibana nasian gijang 2 euro mula muse tu banua ginjang tu inganan nahian inganan na patuduhon huasona naradopon saluhut portibion jala di partikianon hobar tu baritan si Lukas di ulaun ni apostolon na hicak may bana muse tu banua ginjang alay nunga dipatikon na rodo todi perbadia saor doh nasida asa pahoton roha nasida asa unang muba rohani nasida asa gabisi tidangi taringot tu barita nauli hai ido di barita hodison di ayat 5 ai aik do didihon si Johannesi alai to di perbadia do didihonokku Tuhamu dang pola piga arinai. Jadi mian manasida di sada inganan nasahot nasida di bagasan haporsiaon dungi ditongos debatama ditongos Tuhan Yesus Kristus matodina tu nasida todi ima nalaho margugihon nasida anon laho marbarita nauli maka tidakon taringot tu Yesus nong tubuh nong mate nong hehe jala mulak tu banua gijang laho paradehon inganan diganup na porsea. Si buanot tu jami tadi pikiran nami partikian na arga tiki parasianon perlu parhasia ngota dengan taisi tadalani alana nakin suku-suku dua kasisiani sonari nama roha patuduomu harajaon alai dang didok anggotikina debatado nau botosa. Jadi sifat manusia hita memang saya naing terburu-buru naing idota hatopnian harajaon banua gijangi monang maradopon hagugun manang harajaon ni portibion alai dak kita manutuhon hombar tulomo ni rohana tukpe mungkin adong do sekilas pemahaman politik do pedinasida manang pikiran politik na naing patuduhon ni Yesus nama huasona jala molutuk pe martudu-tudu tu ari haroroni harajaon di debatai dok nasida sonari nama alai di dok Tuhan Yesus Kristus rupani anggo taringot tu tikina debatado namanu Tuhon harajaon ni debata mar hita Yesus Kristus nunga saori nasida alai anggo harorona pa dua halihon rupani laho makamonako saluhut tangadong naung botosa jala molo dangadong naung botosa mula mahita tu ayat 10 sadai di pikiran nami atong hapastion manang kepastian narodo muse ibana berarti ada waktu yang harus diisi oleh setiap orang percaya ada waktu yang harus dijalani oleh setiap orang percaya menjadi saksi akan kabar baik. Jadi macetak kas di parning matanon di paingot di hitau pikir hami tiki parasian jala satu kepastian bahwa dia akan datang kembali. Bukan andaikan kau datang kembali jawaban apa yang harus kuberi, bukan begitu. Tetapi ketika engkau datang kembali, kapanpun itu, engkau dapati tetap setia. Engkau dapati telah bersaksi akan engkau. Jadi mengisi waktu. Tiki parasian dilehot di hita dinama naik ibana tumba dua gincang dang ditadi kok kita so adong namandongan hita sendiri maka tidak perlu merasa sendiri sebab ada Roh Kudus yang menyertai sebab ada Roh Kudus yang mendampingi kita tidak pernah betul-betul sendiri Roh Tuhan selalu menyertai dalam mengisi waktu. Disebut juga dalam istilah lain waktu yang jahat ini menurut dunia. Tetapi menurut sudut pandang kita waktu kesempatan yang baik ini, waktu kasih karunia ini harus kita isi sebaik mungkin.